ИП КФХ Дашиев Булат Бадмаевич, село Ород, Кижингинского района. Фермер юм стал в 90-х, после армии. Тиигээд мүнөө хүрэтэрөө фермерээрээ ажалаа хэжэ ябанал даа. 150 толгой үхэртэй, адуутай нэгэ хэды, хонитой. 17 ондо грант шүүгээ һэмди, молочная ферма гээд. Родители были, но фермерами. Хоёрдохи хүбүүмни һамга абаад, үхибүүтэй. Тиигээд мүнөө эндэ нютагтаа байгаа, но тиигээд баһа тиигээд фермер боложо байна лэ даа. Мүнөө эндэ овёс на корма хахалжа байнабди. Тиигээд саанань 15 гектар пшеница таринхайбди и 20 гектар овёс таринхайбди. Уже ургажа байна. А мүнөө эндэ на корма тарижа байна, хахалжа байнабди.